Je lama borok suja himwi tongmani jagao. Ei borok hwnkhe tamgwi lama suja himya. Lama suja himmani thangkha hwnkhe swkango busu burai, buraino swkangno hogwi busu nung hokka. Soni bulung hokka, wani bulung hokka. Ha? Chwng hogwi tabuk poriskar khai riphuru, nwng lama judao phernai sabo? Lokhisora elaka oro o chini Tipra Mothani luajijak kaisa chini bubagrani bisingtwi rignai baklainani panda. O pandao phai manjak phaikha chini TTADC ni EM Gorom gwnang Sir Ananto Debbarma, bono paipha hambai tei khulumung yapharo. Tei bo phai manjak phaikha chini oro o chini Asrambari Block Committee, chini Vice President, chini Dara Subol Singh gorom gwnang bono bo chobani chibai tei khulumung yapharo. Tei bo phai manjak phaikha chini oro o chini Regional Committee ni Secretary, ani bubaino sano Utpal Debbarma, bono bo ang paiphle hambai tei chobani chibai. Tei nakadi kaisa kok thangkha ang, chini o sobani sobapoti, soba chaloknai, puila hoite paithak porjonto naikolnai, oroni Monitoring Committee ni Chairman, chini babu Hitesh Debbarma, bono bo ang paiphle hambai tei chobani chibai. Tei jotto chini Monitoring Committee ni Chairman, Vice Chairman, tai members, oro o achukjak chini takhuk masa Ranjan Debbarma, bono bo paiphle hambai. Tei oro o bazaro phalnogo tongnai tei chini takhuk media person, bono bo ang paiphle hambai tei chobani chibai. Tei achugwi tongnai rok, chini bwrwi wngwi nai phainai rok, chini bwrwi wngwi nai tini nok nukhungo samung berwi tini somoi kesepni jorao phainai rok, o jorano riphainai rok, bubagrani hamjakma bai je rijakmani obono no obo ya, obo se hinwi hinlaiya. Tini bubagrani hamjakmungno receive khai tlangnai rokno paiphlai hambai tei chobani chibai. Chini bukhuk songno ang sanani muchungo. Chwng din kolokma chaya nungya no chwng usuk din katogwi phaikha. Tabuk chini Tipra Mothani bwthai, chini Tipra Mothani bwchwlwi chwng aste aste pirwi tongo. Chini TTADC haphangni hoite chini Maharaj, oro step to step kisa bai kisa chini bwrwi rokno jottoni slai sara Tripura rajyo bwrwi rokno sacrifice khaio, bwrwi rokno porishram khaio, bwrwi rok nok nukhungni samung tango, bwrwi rokno nukhungno naikolo, bwsai bwsano naikolo, tei bwkrajwk bwkra seba jotno khaio. Chwng aswkni bisingo bo chwng tini o jora kesepni bising phano bubagrani program ba Tipra Mothani wngwi nai je kuno jaga bo chwng hor sanjal khai phano bwrwi rok logi ri mano, belai khe ang paiphle hambai ma rio borokno. Tamle hinba mo ani achaimani jaga, ang orono torwi thamani, baksa ba siyana. Tabuk chini Sitesh babu song chikon chikon phuru no ang to kaijagwi thangkha, borokno ang sini si manya. Tei waisa tamo khai sini laikha, nuk laikha, Tipra Motha bubagrani sengkrak, tei bubagrani sengkrak jwk wngwi samung tangnani, bubagrani logi rinani, bubagrani daittono palon khainani hin thangphuru. Aroni bisingo se obo chwng sini laio. Hai khai bwrwi rok kaijak khai, ura ya nura thakai, jotono pogwi thango. Abono no ang sanani muchungo. Chini bwrwi rok kuthungno kumun khaina ble. Keboni bwsai kumun manwi tu tu bazar ni kuthungno tuna ble. Kumunno ma khainai chwng o kuthungno. Chwng kuthungno chwng kumun ma khainai. Chini bwsai bwsa bazar ni mwkhwtwng ba a mangso, a kwran berma bebak no kuthung. O kuthungno muthungnai sabo muthungnai chini bwrwi rok. Chini bwrwi rokno tabuk nukhungno narwgo, nukhungo hachi khuchi khaio, je bwrwi rok je jagao yapri rikhai ba phan soton khai bwrwi rok tabuk chwng uklogo kwlaiya. Abono chwng joto program bono chini bwrwi rokni percentage bisi nukjak jago. Tini uro bazaro phai nuk phaimani o sobao chwlani percentage kom, chini bwrwi no bangna ble. Bwrwi rokno je jaga bo bango, abono nugwi belai khe bubagra hamjago. Bini kha kuar bai, bini kha kaham bai, tini bwrwi rokno phutung ya hwnkhe rignai, rignai ya khai phutung. Te bwrwi rokno no kombol bo rijago. Hwnkha khe chini bwrwi rokno mangno bubagra ri tong kuble na. Kuno chwla rokno mankha rignai ri kutu. Bwrwi rokni bagwino Maharaj tini chikonsa kaisa gift hisabe phano ridi hinwi sara Tripura rajyo pirwi tongmani. Obono tini chubui chini bukhuk songno yapharnani bagwi chini gorom gwnang sir bo tini oro o phaijak. Abono ang sanani muchungo, bwskango TTAADC, o ADC election o chwng thanaio. Chini sir gorom gwnang Ananto Debbarma no chwng tabuk TTAADC ni EM swnamkha. Swnammani ei bwthairok tini borok dabi khai tubumani bisingo chwng tini uro jotono pal baksa khaiwi, chini EM bai chwng uro o dadak sidak o chikonsa gift no rilainani. Abono ang sanani muchungo. Ang kisa khwnamani uro phaiwi short khe ang abo kisa sachinai. Belai no ang tamo hai ma tongkha. Je lama borok suja himwi tongmani jagao. Ei borok hwnkhe tamwi lama suja himya. Lama suja himnani thangkha hwnkhe swkango busu bwrai, bwraino swkangno hogwi busulung hokka. Soni bulung hokka, wani bulung hokka, ha? Chwng hogwi tabuk poriskar khai riphuru, nwng lama judao phenai sabo. Bwrwi rok joto ekabolto tongdi, ei lama phennai no norok jehetu yapri kwlak khaiwi, kwrak kaham bai, kok kwtwi bai, maya bai, chini bwrwi rok jotto jagano bwsani maya, bwsaini maya, obo hai khaiwi no chini party obo ei maya rok riwi, o thansa no riwi, bubagrano chwng kwplai khainani bwskango, bubagrano chwng logi rinani raji da tongbai? Raji da tongbai nwng Somar Bazaro? Chini bwrwi rok bubagrano logi rinani raji da tong? Ready. Hwnkhe bwskang ADC no chwngno kwplai wngna ble? Chini Tipra Motha bubagrano no logi rikha wngkha khe, bubagrano sara jibon, bubagrano jan rinai, bubagrani bagwi thwi rinai, phan rinai, yapri baksa khainai, o chintano, o bibekno nokni sak sago uansugwi chwng tini o oro swmai tangmani hai khaiwi chwng bwrwi rok jotono abo o kokno chini je phaiya bukhuk songno thangwi sainani wngthun, abono ang kaisa request, chini bwrwi rok ekma tongnai kisa misa khwnamani belai khai chaya, o chayano chwng chaya hwnkha khai chayano ma khlai sinai, rikari bwthai, oja chakhai se ri bwthai chanai. O jama jodi chaya hwnkhe rikari bwthai cha cha bukhuk song. Norok to ri tangnai. Ang bo bwrwi khoroksa ri tangnai. Rikari bwthai jodi oja chariya hwnkha klai, o bwthai te chariya. Abo kaisa chini bwrwi rokni naharmung, bwrwi rokni talent. Abo wngkha chini bwrwi rokni talent. Abono chwng swkangno wama wngsungnai. Langa wanani hwnkhe langani warok chinani nangnai. Dula wanani hwnkhe dulani warok chinani nangnai. Bailing wanai sa hwnkhe bailingni warok chinani nangnai. Oro chempai, dula, tukrini warokno riwi o jagao khapiglak. Swkangno chwng chinta khaidi. O bukhukno ang sanani muchungo. Bo wansukya da swkang. Langa wanani swkang langani warok chengyawi tuma dulano wa. Ei, nini dula ba bukchano tongsinai bwle? A da kwchano, hatbek da kwchano, athuk khangrai da kwchano. Abono chwng uansuk thai tongnani nangnai. Abono norok o thaisa baino jottono bujinani nungthun. Abono ang nokno paiphle hambai tei chobani chibai jottono oro o naisingwi, kebo kok banglaiya twi khai jottono jani jani bagwi je oro o ri tongmani no jottono no share khai rinani wngthun. Norokno ang paiphle hambai. Ani okra rokno khulumung yapharo. Jotono no khulumbai kha. Chini Maharaj ayuk lok tongthun, Tipra Motha ayuk lok thun.